Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҿы имҩаԥысит 65-тәи аҭҵаарадырратә конференциа ахыркәшаратә еилатәара. Араҟа ирзыӡырҩит аԥсуа литературеи абызшәеи аҟазареи рзы ажәахәқәа. Аԥсуааи ауаԥсааи ҳаизааигәара, иаҳзеиԥшу абызшәатә ҷыдарақәа дырзааҭгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лили Ҳагԥҳа. Хылҵшьҭралеи еилазаашьалеи акырӡа еивагоу аԥсуа бызшәеи ауаԥс бызшәеи хатәы бызшәақәас измаз ажәларқәа аинырра рыбжьан ҳәа иԥхьаӡоуп нхарҭа ҭыԥла, аԥшьбатәи ашәышықәса инаркны 13-тәи ашәышықәсанӡа. Даҽакала иаҳҳәозар, арҭ ажәларқәа 10 шәышықәсак инарзынаԥшуа еигәылацәан. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан абри зегьы, амилаҭ зегь ҳзыҳәан ихадароуп, ҳара иаҳа ҳангәаҟуаз, арыцҳара ҳанҭагылаз, аӡәы идымхаргьы, милаҭк ахаҭарнакуа аӡәы идымхаргьы, сҭахаргьы сҭахааит, шәара ҳашьцәа шәоуп, ара ҳаҟоуп ҳәа ҳазҳәоз, ҳара ианакәызаалакгьы, егьа аамҭа царгьы урҭ ҳхамышҭроуп. Ауаԥсаа убыс абра иҟан, хаҭала сара дара здыруан, уи ашьҭахь ушьҭа рҭаацәа иалагеит, аимадарақәа, аибабарақәа ҳамоуп, аҵарауаа рганахьала аспирантура сынҭаз аахижьҭеи аҩызцәа сымоуп, ҳазлеиԥшу рацәоуп, умакала адәахьтәи ҳаҿаԥшыларақәа рылагьы, ажәлақәа рҿгьы ашьаҭақәа ахьеиԥшу ыҟоуп, нас аҳәоу ашьақәыргылараҟны аинтонациа, аемоциа аарԥшраҿы дара-дара анеицәажәогьы сара акырынтә срышьклаԥшхьеит, сырзыӡырҩхьеит, ҳзеиԥшу даара ирацәоуп. Ажәахәқәа ирыԥхьеит Владимир Занҭариа, Светлана Қәарсеиаԥҳа реиԥш иҟоу аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа аҵарауаа. Ажәалагала ҟаиҵеит алитературатә ҟәша аиҳабы Мушьни Лашәриа. Иара акритик Владимир Аҵнариа ирҿиара иазкыз Владимир Занҭариа иқәгыларазы игәаанагара иҳәеит. Абра аурысқәа ирымоуп, нахьхьи Максим Горки ашьапы икын зны «Жизнь замечательных людей» ҳәа. Абри ҳаԥсуа институт аҟынгьы иаԥшьгазар, изыхәҭоу ауаа рзыҳәан, изҩыша ауаа, уаҟа ракадемизмра егьираҵәҟьа ус иҭахӡам, аха анаука ҵаҵӷәы амазароуп. Убас еиԥш иҟоу аусумҭа аҵарауаҩ имҩа ихҭысуаз, иаҳҳәап, ҵынры иакәзаргьы, ҳәарада, иамҩа иахәҭаны избоит. Убас еиԥш иҟоу убри аҩыза асериа абра ҳаԥсуа институт аҟны аԥҵара. Ҵнариа иԥсҭазаара агьи даараӡа имариаӡамызт. Иара зегь раԥхьаӡа критик иаҳасаб алоуп дышцәырҵыз, аха акритик аԥсуаа рацәак бзиа ирбаӡом, ашәҟәыҩҩцәа еиҳагьы. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩныҵҟа аԥсуа акритика знапы алакыз ауаа рус аанрыжьит, иаҟәыҵит. Сынтәа аконференциа иалахәыз 50-ҩык рҟынтә 15-ҩык ҵарауаа қәыԥшцәан. Наала Хьыциаԥҳа иҭылҵаауеит аԥсшәаҟынтә англыз бызшәахьы аиҭагара иамоу аҷыдарақәа. Араҟа зегьы ирхадароуп ахԥатәи абызшәа бжьамыргылакәа ишиашоу аиҭагара. Мамзар ҳбызшәа иамоу абеиара атәым милаҭ аҟынӡа иҳазнагаӡом, азгәалҭеит аҵарауаҩ. Иаҳа нас азыӡырҩцәа зҿлымҳахап ҳәа сгәы иаанагаз атема алсхит, аԥсшәа еибыҳәаратә формулақәа аԥсуа бызшәаҿи англыз бызшәаҿи иҽсырԥшуеит, уи азы шьаҭас иаазгеит абри Нарҭаа репос, ишыжәдыруа еиԥш, уи ҳдоуҳатә баҟа дууп, ашәышықәсақәа иргәылсны иаауа, убри аҟны иаарԥшу ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсшәа еибыҳәаратә формулақәа жәытәӡатәи қәоуп, урҭ, ишԥасҳәари, аԥсуа иԥсҭазаара ган рацәала иаанарԥшуеит. Ҳәара аҭахума, англыз бызшәахьы аиҭагараан уи аиҭагара амҩаԥгара усҟак имариаӡам, аха, хымԥада, ҳара ҳбызшәа адунеи иаҳа иалаҳарҵәар ҳҭахызар, уи ԥхаҳамшьо иҟоуп, хымԥада, абеиарақәа рацәаны иамоуп, убри ауаа егьырҭ атәымуаа идҳарбар ҳҭахуп. Асахьаркыратә литературоума, аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа роума, иҟоуп нас акык-ҩбак англыз бызшәахь аиҭагамҭақәа. Аха урҭ шьоукы аурысшәаҟынтә англыз бызшәахь, зны аурысшәахь еиҭагоуп, нас аурысшәаҟынтә англыз бызшәахь. Хымԥада, убра абри аҩыза аиҭагараан ибыжьшәоит, абри ҳара, иара усгьы ибыжьшәар алшоит, иара ишиашоу иҭоугозаргьы. Шәазхәыц шьҭа, даҽа бызшәак бжьыргыланы иҭоугар, уи шаҟа цәыӡуа. Убыс иҟаз аиҭагамҭақәа анеиҿсырԥшуаз, убри нас шьахәла иааԥшит, ибзиаҵәҟьаны иааԥшит, ишиашам даҽа бызшәак ахархәарала ахԥатәи абызшәахьы аиагара. Ҳбызшәа алшарақәа ҟанаҳамшьароуп. Уи зегь раԥхьаӡа иргылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, зны-зынла ауаа ирҳәоит, аԥсышәала ицәажәаӡом, аԥсышәала уи иуҭаху узыҳәаӡом, атерминологиа азхаӡом ҳәа гәаанагарақәакгьы ҳаҳалоит, аха уи иашаӡам, аԥсуа терминологиа дырҿиоижьҭеи шьҭа аԥсуа ҵарауаа даара акыр ҵуеит, ирацәоуп аԥсуа жәарқәа, атерминологиатә жәарқәа роума зеиԥшроу, ума жәарласны аорфографиатә жәаргьы ҭыҵуеит. Аԥсуа ԥҳәыс лхаҿсахьа изныкымкәа иазышәаҳәахьеит асахьаркыратә рҿиамҭақәа рҿы. Аԥҵаҩцәа аӡәырҩы уи илылаз аҳаракыра, адырра, ахымҩаԥгашьа аарԥшра рҽазыршәон. Аԥсуа ҭҵааратә институт алитература аҟәша аҭҵааратә усзуҩ еиҵбы Дифа Габниаԥҳа дықәгылеит аконференциаҿы аԥҳәыс лхаҿсахьа аԥсуа прозатә ҩымҭақәа рҿы ишаарԥшу лдиссертациа иахәҭаку атемала. Аҵарауаҩ иазгәалҭоит, лгәаанагарала, ҳмилаҭтә культураҿы аԥсуа ԥҳәыс ҳаҭыр зқәырҵоз, зажәа иазыӡырҩуаз шлакәызгьы, уи лхаҿсахьа макьана инарҵаулан ишыҭҵаам. Иара аԥҳәыс лхаҿсахьа атәы анаҳҳәо, иазгәаҭатәуп, ианакәызаалак 10-тәи аахижьҭеи, иара аԥсуаа ҳдоуҳатә ԥсҭазаараҟны аума, иара асахьаркыратә литератураҿгьы ибзианы иныԥшны иҟоуп, аԥҳәыс ианакәызаалак аԥхьагылара лыман. Аха убри аԥхьагылара лара ишлымазгьы аԥсҭазаараҿы инагӡаны иаалырԥшӡомызт ауаажәларраҿы. Убри лара илымаз аҳаракыра, аԥхьагылара лара лыԥшәма ила акәын ишаалырԥшуаз. Иахьагьы аԥсуаа баша ирҳәаӡом, ахаҵа дыбзиазар, аԥҳәыс бзиа димоуп азыҳәан ауп дызбзиахаз рҳәо. Убри иҟан, иаҳҳәап, уажәы Гәдоуҭа араион бжьҩык аӡбаҩцәа ыҟан. 19-тәи шәышықәса, 20-тәи шәышықәсақәа рзыҳәан убарҭ аӡбаҩцәа рыбжьҩык рҟынтәи абыжьбатәи дыԥҳәысын, хымԥада. Убри аӡбара ирыдыркылозгьы лара убри ԥҳәыс лажәа алакәын. Уи иҳанаҳәо даараӡа акыр ирацәоуп. Егьыс, иахьа снапы злаку аҭҵаарадырратә усумҭаҿы, ҳәарада, аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы амацарала аԥҳәыс лхаҿсахьа азааҭгылара уадаҩуп. Убри аҟнытәи имҩаԥгатәуп ҳара ҳтеориа ашьақәырӷәӷәара азыҳәан имҩаԥгатәуп аиҿырԥшрақәа. Еиҳарак аиҿырԥшрақәа ҳара иаҳзааигәоу шьҭрала адыга жәларқәа рлитература аҟынтәи аиҿырԥшрақәа, шамахамзар, ҩымҭацыԥхьаӡа аиҿырԥшрақәа алагыланы иҟаҵоуп. Иара аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы ирацәаӡаны иҳамоуп аԥҳәыс лхаҿсахьа зныԥшуа аҩымҭақәа, аха хадаратәла аԥҳәыс лыҩнуҵҟатә дунеи, лгәаҭа инагӡаны аарԥшра зылшаз Алықьса Гогәуа иоуп. Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа рӷьыракгьы уигьы аԥҳәыс лхаҿсахьа дазааҭгыланы иааирԥшит. Араҟагьы Алықьса Гогәуа иҿеиԥш аҳәсақәа атрагизм ауп, иаҳбаӡом дара рыԥсҭазаараҿы бзиарак, ашәахәа, аҵыхәтәан автор ишҳаирбогьы, аҵыхәтәанынӡа рыԥсҭазаара атрагизм ауп ианыԥшуа. Аҭҵааратә конференциа алкаақәа ҟаҵо аинститут аиҳабы Арда Ашәба иҳәеит, аҵарауаа ражәахәқәа рҿы ишаадырԥшыз аҳәынҭқарра ԥхьаҟа аизырҳаразы хшыҩзышьҭра зҭатәу ахырхарҭақәа жәпакы. Араҟа иҟоуп аибааӡара, араҟа иҟоуп аҭҵаарадырра ус аҟны аӡәи-аӡәи реизхәыцра, аиҳабацәа иҳалатәоу, аиҳабацәа ражәа, аиҳабацәа рԥышәа, аҵҳәа иҟарҵо, аҿар ргәы хыҭ-хыҭуа иҟанаҵозаргьы, аҭҵаарадырра ус аҟны зеиӷьашьарак аҳасабала ирыдыркылон. Иарбанзаалакгьы темас иқәгылаз, абызшәоума, фольклорума, литературоума, ҭоурыхума, етнологиа, археологиа, ихадоу зҵаарақәоуп. Уи уанахәаԥшуа, амбатә рылшеит ҳәа уҳәап, аха сара ганкахьала сахьахәаԥшуа, иҵегь зҳалымшазеи ҳәа сҳәаратәы сыҟоуп. Иҟаҳҵаз ҟәнаҳшьоит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху. Избанзар, аԥсуа ҭҵаараҿы ихадоу, иӡбатәу иахьа уахеи ԥсшьарак ҟамҵаӡакәа иҭуҵааша апроблемақәа рацәаны иҟоуп. Адунеи аҟны имҩаԥысуа аглобалтә ԥсҭазаара ацәқәырԥа ҳахәланагалар ҳәа ҳшәоит, ашәарҭа иҭагылоу абызшәа, ашәарҭа иҭагылоу археологиа, аетнологиа, акультура рызынтәык зегьы ҳара ҳҽеибыҭаны, ԥсшьарак ҟамҵакәа, зхы зызцо аҿар адԥхьаланы, абиԥарала еимадара ҟаҵаны, убыс еиԥш аҭҵаара ҳаламгар, баша жәларны анкьа зны иҟаз ҳәа рҳәо анцәа ҳҭоумыргылан, ус еиԥш иҟалар алшоит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи хылаԥшра ҳаман, аҳәынҭқарра аҟынтәигьы ихадоу азҵаарақәа лассы аӡбара азыҳәа ацхыраара ҟаҵазар, ган рацәала абызшәа ана-ара иаҿызаргьы, ҳара ҳаԥсуа институт ҭҵаарадыррала иазнеины иахь-уахь, ахь-уахь ҭырҵаауа, уи азҵаара ҽакуп. Иара убас аетнологиа, иара убас археологиа, иаҳҳәап, ҳҭоурых иаҵоу амаӡа ззымдырӡакәа, иҟьалаԥалан иалоу абаҳа кны ҳҭоурыхтә ҿахәы зҳәаша акыр зқьышықәсақәа ирықәлоу иҵхны иганы изқьуа ыҟоуп. Уи ҳа ҳҭоурых иҟәыгахеит. Ус анакәха, иахьа уахеи ҳархеологцәа ижуазароуп аҭоурыхтә баҟақәа рҟны ажәытә иааԥшуа ҳҿахәы зҳәаша. 65-тәи аиубилеитә ҭҵаарадырратә конференциа аҟны изыԥхьаз ажәахәқәа зегьы реизга аҭыжьра азԥхьагәаҭоуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Амш ахҭыс.